Nya alai, aku meh RTC ke datai deka nusi ensera orang di Panggau Libau Lendat Dibiau Daun Isang. Aku mega deka niu ensera orang di Seleku Munju Rinding Rengiang. Aku mega bala menyadi peninga semua deka bekana ke ensera orang di Nanga Wong nungga Kupan Naga Bisa Nyawa enda alah tipang. Aku mega deka ngerintai ke kitai ke pengawa orang ti tinting panjai burai tanggai jembai kelekuang. Oh. Enggau tu meh ngicha ke Petara nyangkung Petara ninga Petara ngemata. Enda aku mudah layu ilang laya laban semengat aku udah dikurung manang kemara dalam benda menaga bujang. Nya alai tu iya begulai bala kitai peninga ba siri Danji Panggau Libau Vol dua ke sekali tu. Tabi bala peninga semua begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Ya, tabi bala peninga begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai nengah channel YouTube Richard Tias Changgan tu tauka RTC Channel. Terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita ke semampai nyukung Enggau aku ari suba-suba ba siri Danji Panggau Libau tu ensera ke chukup panjai lalu mayuh siri enam taun udah nusi ensera tu. Nya tu baka gai siri iya kedua tauka vol dua tu menyadi. Nya alai bala kita ke udah ninga udah mending ka udah berati ka jalai ensera tu dia deh kitai muka baru ba siri ke siti agi iya nya. Ensera Keling enggau Kemping Padi tu ke matak kayau. Laban nitih ke semaya nitih ke danji Keling dipadu ke nyadi tuai kayau ke sekali tu laban ka ngaga kayau besai. Pia mega tentu bisi orang ke baru nama kebuah laban sida iya naip. Ba YouTube ensera keling semua lalu pansut kini tu aa reti tadi sida enda ninga ari pun nya alai ditu aku enggai enda madah ngagai bala kita bala peninga. Keling ke matak kayau enggau kemping padi tu endang segi disagi ari sida ka bebalas ari ensera kayau Apau Lap Kemperan Bukit Rawan. Diatu sida ai bebalas. Ti kita ka ninga nya tau dinga kita ba ensera kayau Apau Lap. Kemperan Bukit Rawan. Laban tu besambung. Em. Nya alai ba tusun keterubah, tusun kesatu tu beketu ko kenang iya. Oh malam nya nurun ari tuchung Bukit Rawan. Sepengudah emparan nyabur sebayan ngayang langit kudi enggau gurang em orang ke timpang pendiau. Sida tiga nya mupuk dia deh Keling enggau Kemping Padi ngenatai ke diri empu. Derumah panjai Enjup de kaki Bukit Rawan maya tu. Nyadi rumah panjai nya udah manah endar digaga sida iya ari menua Panggau Libau meri menua Gelong. Ari macham menua orang ke sama semakai enggau sida iya kaban belayan ke semak sida ari Emperan Panggau ari menua Batang Lumbai mega. Ooh. Tachuh chapuh. Taja pen sida dia udah tasah tusah digasak ka Pau Lap suba, tang pengerindu ke begulai enggau pangan diri empu ulih mampul penusah dalam ati. Semina 27 pintu ke betuai ke Enjup diatu. Nya alai penatai Keling enggau Kemping Padi pagi nya seduai nadai madah ke orang. Seduai ke niki tuchum Bukit Rawan enda ke begulai enggau Emparan, begulai enggau Gurang, begulai enggau. Nama nya tadi ngayang langit kudi nadai madah. Nya alai tembu ke begulu ngintu diri empu pagi nya bala mensia mayuh kelebih agi bala ari Panggau Libau Bungai Nuing Laja Pungga mega ngulu ke bala bukai sambil tuchum ketawa. Nya menyuh bepadah Undi akan kitai pia ku jaku Bungai Nuing ngiga Keling. Nunyin da meda duduk benung ngintu diri empu sama baka kitai laban sida ke ukai ba siti ruai aja makai da peninga. Huh. Nyu bekesepiak-sepiak sida iya nyindah enda baka kitai ke begawai. Laban mayuh. Nyadi sida tutung ulup demung Bujang Lemandau Gendang mega bekenya sama bela merati ke enggi pangan. Nyadi ngi Bujang Kemang Mandai iya segi enggai jauh ari pengayau Bantin. Enggai jauh mega ari Jaul laban nya munyi ku aku semak endar sida iya laban ke bala ari Laja. Nya alai bala bukai mega baka nya ajuh Raja Burung dua iya igai duduk dugau meratika orang jenggi mega uhh matau hari. Huh nyelak ku nyebut nya menyadi mayuh nya au lagi kumbai kita enda nyebut lagi. Da tanya kita baru ga ku ba anang nanya ku menyadi enggai ka nyut ambih ma awak endo ku nyebut nama lagi. Keba bisi magang ayur bisi menyedia makai. Nya alai randau nala telah laban Bungai Nuing ke ngiga Keling udah ke tunjuk ke bala nyin ida iya lalu angkat. Angkat da Bungai Nuing tadi lalu napat ke Keling maya tu. Kan ati tu akan nyu sai ke garu ati tu betis tu nyu meka nya ka. Ti mutai ah. Akan pia ku Keling bejaku enggau iya. Kai ku enda nemu utai ku di. Aum akan. Tu lagi meh nganti ku udah ngeleka ke chapak tu baru aku madah baru aku nyebut. Anai irau enda kitai tu ke bukai ke singkang kitai tu segi ngagai menua munsuh. Nya lapa. Ada lalu pantik Keling munyi nya. Nya alai, Manang Burik nemu endar ga Manang Burik. Laban iya ke ngiga bala orang ke tuai ke datai. Perening iya bisi dua tiga iku orang ke tuai datai da menyadi. Ahahaha. Ni. Nya meh iya lalu berati kena endar. Sida ari menua Panggau Libau. Sapai Jais. Bisi nya. Aa. Saki kunding bisi maya nya. Dia ga iya nuduk kediri empu begulai enggau orang. Nya alai lebuh ke berandau bejaku mayuh mega penemu. Enda baka ni ku kita da Panggau Libau enti belian enggau unyin tanya neh tuai lemambang kami bujang Sepang Gading. Huh. Aki manang kami enda enggau geluma. Pia deh ku jaku. Madah ke aki manang enda enggau ari Panggau Libau nyin. Tang tuai lemambang besi bujang sampang gading. Au pia. Au nya nama naka nanya betanya ke bekeni pendiau keni ku chara nemu iya madah ku Apai Jais bejaku. Huh. Nya alai mayuh mekenang menyadi au kena kitai ke nyelit ba munyi ku aku pah mayuh mensia mayuh ga ulah chara sida iya. Nya alai tembu keling ke ngintu diri empu ke padi bujang belimba besi mega baka nya nya baru duduk manah duduk entap sambil ke marut pinang begiling ke insap sida iya. Nya mekepul asap insap. Dep peda enda nemu ku nyemetang ke ruai empa pemayuh mensia bala bujang berani. Nya baru Keling. Iya enda duduk iya menyadi. Ngambi ke dipeda semua orang laban utai ka dipadah ke iya nya bebatang endar. Nadai tau jelungan enda tau puntan enda tau buya enda tau luya semua utai. Au aha. Nya mia lalu angkat bejaku pagai nya. Kitai semua tu udah ga ngintu diri empu. Timpuh enggau semaya ke udah disebut aku udah dentapka aku tiga hari sepengudah kitai ngereja ke berumah tu. Nya alai tu meh pagi ketiga endur kitai tu ulih ngangkatka diri empu. Bejalai kitai ngagai menua ke ka dituju. Nya alai jaku aku munyi tu, enti mulut gatal ka nyebut utai sengapa, minta kita dulu nekup mulut nya sebedau aku empu ninga lalu ka tejal ku mulut nya. Tentu bala kita ke bukai enda ibuh suah ku ngerintai ke leka jaku enda ibuh dipanjai ke aku laban kita nemu penti mali menua Gilatung burung bisa burung changka nya utai ka diseliah ke kitai. Nya alai aku madah baru ngagai bala kita. Peda dulu perati ke sikap ngena lengkap semua utai kena tau enda dibai. Utai kena bebuti betundi din. Teberengkah ari iya tu maku nyebut utai ke patut ngagai bala kita. Nalah nyebaka kayau kitai suba. Bisi nya tadi nyu datai semina batang tubuh ngarap keremak buluh belah tisi jalai kena ngaga ngepan senyata. Dini ka nyadi baka nya. Ulu duku bisi empai tembu nyebelah niti jalai nya bepantap ke pugu kayu. Pia mega duku enda danzah manah nyu beguna ke batu ke ngelingi jalai ke digumpul kena ngansah mata duku. Ooh enggai nyadi baka nya. Enda ulih dek sema ke meh. Enti utai nya bangat tenyu ngumbuk nyawa enda tau enda lalu lengkas. Au. Nya nengawa laban nadai danggu nadai disemaya ke. Tang tu kita ga udah nemu. Nya alai aku enggai. Enggai ninga utai ke nyu betekinyik betekisik betekisai belah tisi jalai. Tak lantang ke kitai singkang kitai tiga bulan nyadi tiga hari ngambi ke enda berasai. Nya menyurang-rangap bala mensia. Ninga pejalai tiga bulan deka ditetak pandak. Keling nya dini ulih kira bisi macham ajih ke ulih dikena iya ba tiga bulan nyadi tiga hari aja. Nya singkang sida iya nuju menua Pau Lap. Nya alai mayuh jaku dikelulu ke dipadah ke Keling nya bala lalu ngeduas ngangkat merati ke senyata diri empu duku ilang nyabur macham nyadi sangkuh enggi nama nya tadi enggi Rumping kai semuti duku aja ke diberi aki Bungai Nuing suba. Sangkuh Raja Ragum debai iya mah. Ooh besai amat lambar sangkuh Raja Ragum. Haa. Perati ke magang. Nya meh bujang ke mayang mandai lalu mansang ke iya. Aya pia ku jaku nanya Rumping. Nama dom? Au nya maya ah. Bisi maya kitai enda ulih bebuti betundi enggau besi baka tu aya. Nama dih ulih dih ngemai utai ke patut baka suba nam pekara keresa dih empu. Pia deh ku jaku. Ih dini nya ka enda ulih. Bisi. Pia ko Rumping. Nemu kita utai bisi kembuan Rumping menyadi. Aa kita tau naip. Kelimpah ari keresa keresa besi iya, bisi siti utai ke dikembuan Rumping. Humm. Ngagai bala kita ke baru ba channel aku kita tau type kita ensera Rumping Uchu Bungai Nuing. Manah ensera nya menyadi. Tau dinga kair. Bisi dalam channel kitai anang irau. Nya alai Rumping iya lalu merati lalu merening nama utai ke patut. Oh. Nya alai iya lalu ngamat ke mah utai ke debai nya enda tau enda laban kadang-kadang mensia orang ke berantu orang ke bepenemu enda ulih bunuh ngena besi aja. Nya alai mansa ga kitai ngagai ansi bujang berani renung saum karung uchu nyabur sebayan. Iya tu tadi benung duduk begulai. Enggau Bujang Sabau Balang. Nyadi Bujang Sabau Balang maya tu ke duduk begulai enggau ansi nya men seduai betelai nelai pangan diri empu. Igat pia ku Bujang Sabau Balang din anang jauh pangan tu igat. Ngarap ke di agi biak. Ih nadai arap-arap ke nya aya sama aja. Nah bagi tu ke duku deh nya ku merati ke dulu. Nya alai, Bujang Sabau Balang iya ke meratika duku iya nya tadi dini enda endu Bujang Sabau Balang bulih duku nya. Nyok peratika Ansi badas gamal duku ditu aya. Tang engka tumpul lama udah enda kena dei ji suak ngagai aki ayur lak ke iya ngansah. Tah enda nemu duku lama metu igat duku aya di pia dek ko jaku diberi nyambar menau lelang. Ah pia ko Ansi. Nya alai dalam orang mayuh nya menyadi Deperati kansi magang. Semina siku aja orang ke nadai datai maya nya iya nya Nyambar Menau Lelang. Anak Benang Mas enggau Bujang Lang. Nadai siku nya. Ajung Raja Burung bisi. Orang bukai bisi memagang. Em. Iya ke nadai nyambar menau lelang nadai telajan nempa bukit tumpu anchur nyadi emperan mega nadai. Bisi siku nanya ba ruang komen ke dulu agi nama kala ba siri nenji Panggau Libau telajan ensera iya enda endar enda kala menyadi tang laban peminta peninga nama iya semampai disebut dikenang nya alai semina mansa ngelansa aja. Au laban ensera Telajan suba iya ke ditulis Moses anak Beti dipansutka Borneo Literature Bureau dalam taun 1963 maya nya kena orang bepekit deh menang maya nya au bepekit ngena jaku Iban dalam taun 1963 nya mayuh endar nya udah. Au ngarapka bala Kerabat rayat iya menyadi bala peturun Moses Beti tu. Sida iya gaga ati laban karya ari Moses Beti tu dikenang aku mega ba siri Danji Panggau Libau. Ukai penuh ensera iya enda tang ngambika watak iya dikingat kurang kedudi hari. Em aa nya iya enda nyalah baka munyi ko Aya Jimbun Tawai enggau Janang Siring ke nyebut ngagai aku munyi tu lebuh maya aku ke ngagai nama nya tadi Tun Jugah Foundation au uhh sida iya meransang aku menah igat pia deka jaku laban sida iya mega bisi ninga ensera. Uhh nya alai dia deh ke nadai dipeda. Telajan nadai enggau nyambar menau lelang. Nyadi ngenang ke nya tadi nya mansi iya enda ngelebus ke jaku. Ka dalam ati ngarap kedua-dua nya datai melaban enda sengapa dua iku nya siku nya nachah ari langit lalu siku ngembuan kunyit purang ulih ngidup ke orang lalu enggi telajan duku iya mega bisa. Nya alai Bujang Sabau Balang iya ke berati ke semua orang mega udah nyedia ke diri empu. Nya alai Keling lalu didinga menyadi madah ke ngagai bala bukai bah nurun kitai ke tengah laman. Enggai buh nganti mata panas tu kelalu balat angkat. Nya alai ninga tesau ke munyi nya, dia Danjup iya lalu bejaku ngagai bala ke bisi kelebih agi ngagai indai Imban laban Imban ka enggau maya tu. Imban lanjau bujang menyadi laban iya ngira apai iya enda tau nadam ai. Nya alai bejaku ngagai indai Imban ngempung bala dia nyaga ngemata sida ke indu sida ke nembiak laban orang ke laki enggau memagang. Nyentuk ke Manang Burik iya enggau mia menyadi utai ke dibai Manang Burik ba jari iya sangkuh ke kena orang munuh iya. Ingat kita tau dinga kita ba kayau pulap nya. Manang Burik mati semadi didup ke emparan nya baru sebayan. Nya alai sangkuh nya dipegai iya. Duku ba punggung iya duku lama ke kena ngetan ke emperan Bukit Rawan sehari nya dibai iya. Nya medalam ati iya. Sangkuh tu enda tau enda ngiga sapa orang ke nikau ke sangkuh tu. Lalu sangkuh tu memakai tubuh iya empu. Kena bebayar pengidup aku ke dulu agi. Nya. Nya alai manang burik enggau orang. Huh. Ulih nyingkang nya udah tuai kini. Nya memanang burik menyadi iya enggai jauh keling nya. Huh. Tauka kemping padi. Laban enti iya nambak singkang kaki dua iku nya reti nya tadi beketu ku iya peninga. Maya keling dulu iya nitihka bekau kaki keling amat laju iya bejalai. Tang enti iya tadi nitihka bala bukai enda entudi keling enggau kemping padi. Tu ke ngasuh lubah iya bejalai rerayap. Haa ni lebuh maya sida ke mupuk nya tadi. Keling nemu meda manang burik enggai jauh seduai nambak bekau kaki. Laban Keling dulu menyadi empu enda nemu ku agi bekau bala mensia. Tang laban ajih orang Panggau tu munyi ku aku ti dikenang kitai bekau tengah laman sida demperan dia enda nemu ku amat tenyuh-tenyuh munyi ku orang ke bekau palan endur jelu. Mayuh mensia enda palai menua. Tang lebuh sida nyingkang debabah dededin, nyu pengelama agi nyunda nindik tanah. Tang memanang burik semampai nitih ke kaki Keling enggau Kemping Padi nyentuk ke iya lalu terangkat nitih ke bekau kaki orang Panggau Libau ba angin lalu. Nyu baka asap depeda manang burik iya mega ke nyu berantu baka orang bukai. Au aa. Nya alai peninga sida mupuk ninggal ke emperan Bukit Rawan lalu pejalai tiga bulan mensia tentu nyadi tiga hari. Pejalai Keling enggau Kempir Padi ke matak bala nyerang ngayau mulau. Bala Renggan sida Tutong ngelai ari menua Tetu nya tadi Apai Abang ari menua Gelong mega enggau mayuh orang ari menua Gelong. Bisi tubuh meniga puluh iku nadai nyalah sebut ku magang mayuh menyadi. Au a. Sida ari Panggau Libau mega kenya mayuh. Nya alai, enggau tu ku ngeleka kita dulu menyadi nganti kitai betemu ba tusun kedua. Terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita baru tusun keterubah tu ani rau. Au keling enggau kemping padi matak kayau ngagai menua Apau Lap ari Tuchung Bukit Rawan. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih meninga. Mupuk aku.